بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. عنوان الدرس، قول الله عز وجل: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. L'aya-agi tusa-d di surat Lḥeǧǧ, l'aya 77. Aya 77. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ṛebbi ad d-iqqar xedmet lxir. Tura dagi macahu. Ayɣer d-inna xedmet lxir? Waṭas n l'ayat, mačči d l'ayat nniḍen. Xaṭer yella umdan ixeddem lxir mliḥ. Yusa-d yiwen wass ibeṭṭel. Ad k-yini bqa ɛla xir a lxir. Yella wagi neɣ ulac? Bqa ɛla xir a lxir. Ayɣer d-inna awal-agi? Axaṭer ɛeddant fell-as. Akka ara ɣ-d-yini netta, ah? Ad d-yini xedmeɣ lxir, xedmeɣ lxir, xedmeɣ lxir, akken i d-yenna Ṛebbi, mi awah. Imma nekṛent, akka ara ɣ-d-yini. Nekṛent, igwin ad steɛṛfen belli xedmeɣ-asen lxir, neɣ ad k-yini lxir-nni rran-t-id d wayeḍ, bla ma nniɣ-t-id. Ɣas ad t-id-iniɣ di lbayan, zik imɣaren ur k-iqqar ara cceṛ. Ur ɛniɣ axxam di ssawla. Ad k-yini lxir akked wayeḍ. Wayeḍ lmeɛna-is, win akken n dir. Ẓẓay ad t-id-yini. Xaṭer di leḥdaqa, qqaren-ak awal ẓẓayen, ur t-id-qqar ara. Wayeḍ. Wayeḍ. Ma yella d wayeḍ, lmeɛna-is lmuxalif, yeɛni. Lḥeqq d wayeḍ, lmuqabil. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer yella umdan bac ad ijustifiyi, bac iberrer, kini beṭṭelt lxir, dayen, ah? Dayen lxir, c'est bon. Mi sin ayɣer ad k-yini, xedmeɣ-t, igwin ad steɛṛfen, neɣ xedmeɣ-t, rran-t-id d wayeḍ. Amdan am agi, ilaq ad idduqqes, xaṭer yeɣleḍ, ah? S lmizan n ccariɛa yeɣleḍ. Normalement, lɛebd mi yexdem lxir, t-ixdem i Ṛebbi. Imi yexdem-it i Ṛebbi, jamais ad yeɛyu. Akka neɣ mačči akka? Jamais ad yeɛyu, ah? Xaṭer yeẓra belli ayen iɛetteb ad t-iɣellet. Ixdem-it i Ṛebbi ad t-yaf. Yerna anda ad t-yaf? Ad t-yaf deg uxxam n leqrar. Xaṭer ddunit wezzilet, ulamma ɣezzifet. Win ara iǧeɛlen ddunit-is d tibḥirt, ad izreɛ di ddunit lxir, ad t-imger di laxert, ad t-iɣellet di laxert. Lidalik Ṛebbi ɣ-d-iqqar, xedmet lxir i wudem n Ṛebbi, bac ur tɛeggum ara, ma ulac ad teɛyum. Ɣ-d-iqqar, وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Surat Lḥeǧǧ, l'aya 77. Yenna-d fi surat Lbaqara, l'aya 148, فاستبقوا الخيرات. فاستبقوا, meɛna mzazzalet. Mzazzalet. S tazzla. Twaḍ yiwen ixdem lxir. Ula qqar ad teblukiḍ, ɛiwen-it. Ṛebbi d وتعاونوا على البر والتقوى. Surat Lmaida, l'aya الثانية. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ma twalaḍ yiwen ixeddem lxir, ɛiwen-it. Fortifier-it. Xdem-as afud, nni neqqar s teqbaylit, xdem-as afud. Ula qqar ad tesfecleḍ. As-tiniḍ belli acḥal yexdem lxir am keččini, la, la. Xdem lxir i Ṛebbi, yerna s tazzla, فاستبقوا الخيرات, xaṭer ddunit a ɣ-tettraǧu, lmut a ɣ-tettraǧu yakk. Wis anda? Wis anda ad tt-id-naf? Allahu aɛlam. L'aya umi teslam, surat Lbaqara, l'aya 148. تكررت في سورة المائدة. Lmaida, kkes-as 100. Ad tuɣal l'aya 48. L'aya 48, iɛawed-as-d Ṛebbi subḥanahu. Yenna-d, فاستبقوا الخيرات. Di surat Lkehf, l'aya 110, yenna-d, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. A win yettrajun lemqabla n Ṛebbi, afus-is ad t-naweḍ, biyaqin, ulac ccek. D netta i ɣ-d-yennan di l'aya nniḍen, di surat Lbaqara, Yenna-d: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Agadet, ḥezzbet i wass aneggaru, deg tuɣalem akk ɣer Ṛebbi subḥanahu, meɛna sûr, yaqinan. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Mbeɛd acu i ɣ-d-yenna? ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ayen akk i txedmem, ad tzerɛem, i tzerɛem ad tɣelltem. Yerna kkset aɣbel i wulawen-nwen. Ulac lbaṭel. Ma tjerrbem di ddunit lbaṭel, rẓay, rẓay mliḥ. Kkset aɣbel i wulawen-nwen, di laxert ulac lbaṭel, ulac ḍḍulm. Nsi ɣ-d-yennan: وهم لا يظلمون. Anda d-tusa l'aya-agi? Surat Lbaqara, l'aya 200. Mumtaz. 10 على 10. Ilaq ad s-tefkem aman asemmaḍ. L'aya 281 من سورة البقرة. Walɛaǧib, mbeɛd l'aya tusa-d أطول آية في القرآن. Twariɣ-d akk amek ad nɛic ddunit-agi-nneɣ. أطول آية في القرآن ما هي؟ آية الدين. الآية 282 تحتل صفحة كاملة. Din ihḍer Ṛebbi f ttijara, ihḍer-d f ddayn, ihḍer-d f ttewtiq, ihḍer-d f rrhina, ihḍer-d kullec, atan din. Di l'aya taɣezzfant yakk. L'aya 282. À gauche, الصفحة اليسرى di Lqur'an Lkarim, yakk, complet. Aya tusa-d baɛd imi ɣ-d-yenna Ṛebbi: "Dmut f iman-nwen, bla tqablem Ṛebbi subḥanahu." Ad uɣaleɣ ar surat Lkehf, l'aya 110, l'aya taneggarut. Ṛebbi yenna-d: "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا." Walakin bac ad tḍemneḍ bla tafeḍ, yeɛni, protégé, muḥeṣṣan, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ad t-ixdem i wudem n Ṛebbi. Xaṭer ما كان لله دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. Baɛd imi d-bedreɣ بعض الآيات في العمل الخيري, nnuqṭa tamezwarut, خصائص العمل الخيري. Di ccṛeɛ, di Lqur'an, di ssunna, yesɛa lxaṣa'iṣ, les caractéristiques aṭas, منها الشمول. Acu lmeɛna-is الشمول? Lmeɛna-is يستغرق الحياة كاملة. Lxir ur ilaq ara ad yeḥbes. Ur ilaq ara ad yeḥbes. Ur ilaq ara ad yas yiwen ad ɣelqeɣ les vannes. Ad iɣelq, non, eǧǧ lxir. Ad leḥḥu akka, akka, alamma tenger ddunit. Daɣ, شامل لجميع مناحي الحياة، كما سأذكر بعضا منها بعد حين. Lxaṣiya tis snat, التنوع. Qad متنوع. Ayɣer متنوع? Xaṭer كل ميسر لما خلق له. Balak arbaɛ-agi atmaten-agi-nneɣ, tḥemmlem leǧwameɛ, timɛemrin, ken-iɛin Ṛebbi, wagi ɛamal xayri. Mi ḥadret ad d-tinim d ay yellan, ha? Yella wayen nniḍen. Balak kunwi tḥemmlem ad tɛiwnem igellilen, imeɣban, wigad yelluẓen, tuǧǧal, igujilen, ken-ibarek Ṛebbi. Mi ḥadret ad d-tinim d ay yellan, yella wayen nniḍen. Balak kunwi tḥemmlem lɛamal xayri deg wayen nniḍen. Tḥemmlem txedmem iberdan, tezzizdgem lbi'a, l'environnement, lbi'a, nnaḍafa, neɣ ala, wagi d ɛamal xayri. Balak wiyaḍ ḥemmlen ɛamal xayri, ṣṣulḥ, lemṣalḥa, ferrun tilufa s lxir. Kul yiwen anda iruḥ. كل ميسر لما خلق له، ولا يجوز نقلا ولا عقلا اختزال الخير في مجال معين. Acu lmeɛna-is? Ur iǧuz ara ad simplifiyeḍ, ad d-tiniḍ lxir d acu-t? Win yettɛawanen imeɣban, d aya. Wayeḍ ad k-yini, win yettɛawanen imuḍan, tazmert, ila wi yecban tazmert. Wayeḍ ad k-yini, leǧwameɛ, ila wi yifen leǧwameɛ. Ruḥ s leɛqel-ik a xuya. Ccṛeɛ ad d-iqqar xdem lxir. Yenna-d: "وافعلوا الخير". لذلك العلماء nnan-d: "لا نضيق واسعا". Ayen iwesɛen, eǧǧ-it yewseɛ. Ur k-iqqar ara yiwen, awi-d lebḥer, lebḥer, err-it daxel n tsitirt, la citerne. Mais la yumkin. Lebḥer d lebḥer, la citerne, la citerne. La citerne cwiṭ kan i tejmeɛ n waman. وكذلك، لذلك Ṛebbi subḥanahu yenna-d الخير ب ال التي تفيد الاستغراق والشمول. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Daɣen وسارعوا، يسارعون في الخيرات، آيات كثيرة. يسارع، yeɛni deg-s lmusaraɛa. Tella الخاصية الثالثة، وهي مهمة جدا، الإتقان. Litqan-agi deg-s aṭas n lmeɛna. Lmeɛna yessexdem ccɣel igerrzen. Win ixedmen tala, tala, tt-ixdem tala, telha. Mačči wa tt-yexdem, wa tt-yessames. Ayɣer zik lejdud xeddmen lɛuqubat i win yessamsen tala? C'est interdit. Mais tura normal. Tura normal. Leɛwanṣer deg idurar, bla ma nniɣ-d, teẓram acu tettafem dinna? Tiqraɛtin tizegzawin. Ad tenṭqeḍ terwi fell-ak. Normalement, lɛinṣer, ad tafeḍ aman zeddigen, lxir, twaḍ kan siwa iẓra, ṛṛmel, aman zeddigit, lxir rrbeḥ. L'eau de source. Ulac am winna, yif même aman-agi n tqerɛet-agi n ssagi. Akka i d-nnan lɛulama, ad teqra acu d-nnan. Xaṭer aman ttwaxedmen ad lḥun, sɛun lḥayat. Ad texdem di tqerɛet, ad teǧǧeḍ 40 yum neɣ 4 chur neɣ acu, sur tourner-as i yiṭij, mbeɛd teswi-tt. Zeɛma teswiḍ aman. Mačči am aman n lɛinṣer, l'eau de source. Rnu-as plastique, بارك الله فيك. Rnu-as plastique. Ṣafi, aṭas i ixerben, aṭas, aṭas. Lidalika, lehlak akk ameqqran seg wayen i ntett nekni, i ntett nekni. Tazmert-agi-nneɣ i tt-ihudden, d ayen i ikeččmen ar daxel. Walakin matala, الأمر طبيعي، طبيعي، nature, kulci naturel, kulci. Umi qqaren bio. Asmi imdanen décidin ad xedmen lgirra, xaṭer lgirra, ha? Nexdem lgirra contre la nature. Lgirra, la nature, dɣa ṭabiɛa terra-d ttar. Ad twalim, wara ixesren di l'affaire. Nekkni i ixesren. Nekkni i ixesren. Mais ma yella akked la nature normale, ṭabiɛa. Twalam, smeḥt-iyi, tudrin-nneɣ izeddigen tura, nesɛa tudrin, ma ca Allah. Ma nkemmel, ilaq ad izdigent, ya, mada bik. Tezdi, lǧameɛ zeddig, Allah ibarek, am lǧameɛ-agi-nneɣ, Allah ibarek, dagi n Ccix Lḥeddad, win d-yusan ad yefreḥ. Ma d-iniɣ akka bac ad kent-iniɣ, يعطيكم الصحة. Yakk ugad, ama d ugad izizdigen, ama d ugad ittḥadaren. Neḥwaǧ un modèle, la théorie dayen. Ulac zzman, la théorie teqwa deg-s am zzman-agi-nneɣ, l'internet, ayen tebɣiḍ yella. Ilaq, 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 يجب، ينبغي, aw mačči d wagi, wagi yeshel. Nebɣa une référence, nebɣa un modèle. Ayɣer di zik qqaren yir ccɣel, kemmelt-as, yettgalla di bab-is. Ṭerjmen-d lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام, aɣ-d-iqqar, win ixdem, إن الله يحب, Ṛebbi iḥemmel, إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Ma txedmeḍ lxedma fini, Allah ibarek. Ad nruḥ lɛamal lxayri. Tura ass-agi lɛamal lxayri, illa wanda lxedma à peu près, lxedma à peu près, illa wanda ad isteɣli yiwen lmiziriya, am win iḍemɛen rrbeḥ di twaɣit. Ad iwali tameṭṭut d taǧǧalt, une veuve, armala, d warraw-is imecṭaḥ, ad s-yefk tacekkart n wewren, ad s-irnu 5 litrat n zzit, ad tt-ifuṭi, u ad tt-iceggeɛ ar Facebook. Normal, kini normal. Ɣadi kulci normal. S ad k-ihdu Rebbi, cekk yuɣen akka. Akini fkiɣ-asen tacekkart n smid akked 5 litrat n zzit, fuṭiɣ-ten ar Facebook bac lɣaci ad ẓren belli xedmeɣ lxir, bac ad xedmen lxir. Ah, akka i tettwaliḍ. Mi yuɣal uqelmun s iḍarren, mačči akka. D lɛib. Tfuṭiḍ, mebla testɣelleḍ. Mafhum? Azekka ad d-ikker uqcic-agi ugujil yesɛan ɛamayen neɣ 3 snin, ad yimɣur, ad yaf iman-is akini. Ayɣer? Terḍiḍ de fonds de commerce neɣ txedmeḍ la publicité syin akka. Ixdem i wudem n Rebbi, neɣ mačči d aɣ-tettum, meɛna العمل الخيري من خصائصه المحافظة على كرامة الإنسان. L'être humain, bnadem yesɛa lkarama. Ihuh, abbuh a lmumnin. Yesɛa, smeḥt-iyi, hedreɣ s langage, s lluɣa-agi, teẓram, ẓriɣ. Yella wanda lɛebd ad yexdem ayen yelhan s lexṣara. Xaṭi. Xaṭi, tella lkarama. Tameṭṭut-nni tesɛa lkarama. Yessi-s-nni sɛant lkarama, sɛant lḥurma, sɛant. Ur ttfuṭi ara tceggɛeḍ. Tebɣiḍ dalil, ruḥ Lquran. Ṛebbi di surat Lisra, الآية رقم 70, yenna-d: ولقد كرمنا بني آدم. Bnadem yesɛa lkarama, ur tthuddu ara lḥurma-is. Ur tetthuddu ara, eǧǧ-it kan akken. Ɛiwen-it i wudem n Ṛebbi. Frat. هذا ما كان. Tagi daɣ rrisala-agi موجهة للجمعيات. Tura llant tidukliwin-agi xeddmen الجمعيات العمل الخيري. ما شاء الله. Mi ilaq احترام قواعد الشريعة وقواعد الأخلاق bac lxedma tettnekmal. Mulac ad tenqes di lajar. Mulac ad tenqes di lajar. Bɣiɣ ad d-iniɣ akk lumuṛ-agi di lɛamal lxayri. Tura, lxatima, أنواع العمل الخيري، neɣ مجالات الخير. هي مجالات واسعة تستوعب الحياة قاطبة، وكل ميسر لما خلق له. المسألة الأولى، mi ɣ-d-yenna Ṛebbi: وافعلوا الخير، مثلا، kul yiwen da t-iwelleh Ṛebbi subḥanahu. D acu lxedma-nni i ixeddem netta, ur yezmir ad tt-yexdem weḥd-s. Ayɣer d-yenna Ṛebbi: وتعاونوا؟ Medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. الكمال لله سبحانه وتعالى. Win yebnan lǧameɛ, mačči win i t-yebnan. D mejmuɛa, mɛawanen, at lxir, bnan lǧameɛ. Yiwen yefka-d akal, yiwen yefka-d ṛṛay. Ṛṛay ma yefka-t-id, ṛṛay d linfaq. Yiwen yefka-d adrim, yiwen yefka-d tidi. Kra nekk d amaṣut ad bnuɣ i wudem n Ṛebbi, ad d-fkeɣ ssmana 10 ayyam. Yiwen yefka-d ssiman, yiwen yefka-d uzzal, wagi كله، wagi akk كل أنفق مما عنده. Ṛebbi mi ɣ-d-yenna di Lqur'an Lkarim: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. سورة الحديد، الآية tis 7. Ṛebbi ad d-iqqar, ur d-yenni ara acu, kul yiwen acu yesɛa. Mi win ad d-ifkan ṛṛay, هذا أنفق من رأيه السديد. Ixi qqar-ak win umi yefka ṛṛay, d ṛṛay d agerruj. الإمام، ماشي الإمام، المتنبي أبو الطيب، الشاعر الحكمة، yenna-k: الرأي قبل شجاعة الشجعان هو الأول وهي في المحل الثاني. Zik mi ssextaren, ad k-nefk ṛṛay neɣ ad k-nefk adrim, as-fket ṛṛay. Ṛṛay. Kul yiwen acu. Iden, ttaɛawun-agi meṭlub. Win yebnan leǧwameɛ, wigad yebnan timɛemrin. Ur nezmir ara nettu lejdud i yebnan timɛemrin i tmurt-nneɣ. Kwa mačči d timɛemrin, amek ara nili? Amek ay Lqur'an? Di zik, listiɛmar, listidmar lfiransi, lhemm d ameqqran, lmizirya, llaẓ. Walakin ad bnun timɛemrin deg idurar, yax akka. Mbeɛd daɣ mačči mejmuɛa i tt-yebnan, wiyaḍ refden-tt. أليس كذلك؟ Ad d-asen ccyax ara yesseɣren, a sidi n baba, wa yefka-d tazzert n iɣman, wa yefka-d zzit, wa yefka-d, ma ulac ad iruḥ s asif ad d-yenǧer leqlam. Ulac zik astilu, ulac. Leqlam, s i ttarun. Aɣanim, ad t-id-yenǧer deg wasif, ad t-id-yefk i temɛemmert bac ad neǧren leqlam, u ad xedmen lmidad-nni, l'encre-nni, taḍuṭ, ssmex akk teẓram إلى آخره, u ad yawi tilweḥt-nni, qqaren s lluḥa, a lxir a rrbeḥ, u yeqqim-d Leqran, u mazal-it, u ass-agi s wacu nerfed iqerray-nneɣ s lecɣal-agi. Lḥemdullah, nesɛa Leqran meḥfuḍ i tmurt-nneɣ. إذن تنوع العمل الخيري خاصة في هذا الزمان. وعلى بالكم يا أيتماتن، أحيانا هموم الدنيا ssawaḍent bnadem ula di tẓallit ur ixecceɛ ara. Yaxi Ṛebbi yenna-d: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. الخشوع روح الصلاة. Ad naf yiwen yeččur d lehmum. Lxedma ur ixeddem ara. Zzwaǧ ulac. Axxam ulac. 40 sna yebḍa-tent, yewweḍ 45, 46. إلى آخره، إلى آخره. Smeḥt-iyi, هذا واقعنا. Kul wacu d ama d lehmum-agi, ama d lehmum wiyaḍ. Llan lehmum wiyaḍ. Yaxi d العمل الخيري متنوع. Ad tafeḍ yiwen di lehmum, di ccruɛat, la justice, إلى آخره. Da ur ihenna ara, lhemm yewɛer. Ad tafeḍ tura di lbi'a, tezdeg txuṣ, txuṣ mliḥ. Lazem yeɛna-yaɣ akk l'amr-agi. Akken ma nella. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d di الحديث الصحيح الذي خرجه الإمامان البخاري ومسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة. هذه رواية الإمام مسلم. ورواية الإمام البخاري: بضع وستون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. وفي رواية: والحياء شعبة من الإيمان. Ma neṭṭef lḥadit-agi kan weḥd-s, ad ngerrez ama d lbaṭimat anda nettɛici, ama di lḥumat, ama إلى آخره. Mais ma yella kul ccɣel-agi ulac, smeḥt-iyi, ad tuɣal. Meɛnta neḥwaǧ kamel, tura lɛulama, ṭṭebba, إلى آخره, أصحاب القوانين i d-iheḍren fi lbi'a, fi l'environnement, كثيرة جدا. Walakin mbeɛd, anda llant di lwaqiɛ, le concret, anda yella, mi wigad i iweffeq Rebbi subḥanahu ḥaqiqatan, xedmen-d un modèle, yeɛni i taddart-nsen tgerrez, neɣ di lǧameɛ-nsen, neɣ di lbaṭima-nsen, ma ca Allah. A lxir a rrbeḥ, wagi d le civisme, wagi d liman, tagi d ttrebga, tagi d leḥdaqa, ger-itt anda tebɣiḍ ad tt-tafeḍ. Hata. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer tigad-agi d lmacakil i nettɛici-nneɣ. Lidalik, mi lehlakat n wass-a, a ɣ-inǧi Rebbi, inǧi lmumin, ur ɛni axxam di ssawleɣ. Mačči am zik, zik akin yaw ad nejmeɛ idrimen, yiwen yeḥwaǧ 2 imelyunen. Tura d imelyaṛen. Ula d lehlak n wass-a, ya Laṭif. Leflani, l'opération, ilaq 2 imelyaṛen, مليار ونص, 4 imelyaṛen. Meɛna هناك حرب ضد الطبيعة. Mbeɛd nečča tiɣrit, nečča tiyita swaswa, mbeɛd aql-aɣ di lehmum. U Rebbi subḥanahu iweɛd-aɣ-d, inna-d ma tgerrzem, ad tgerrez lḥayat-nwen. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. سورة الرعد، الآية 11، akka i ɣ-d-yenna Rebbi subḥanahu عز وجل. لذلك فيه معنى آخر مهم أذكره الآن، إيه هو أنه في ذلك كله ilaq ad nuɣal ɣer Rebbi subḥanahu. Rebbi ad ففروا إلى الله. Lherba ad tsellek. Tarewla ɣer Rebbi subḥanahu. Netta i ɣ-d-yennan: ففروا إلى الله. Ma nuɣal ar ɣur-s, ad naf abrid n sslam ur tekki ndama. Tagi surat Ddariyat, الآية رقم 50. ففروا إلى الله. والقاعدة نختم بها هذا المجلس: من صدق فراره إلى الله صدق مقامه عند الله. والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.